Hrơi anai, hrơi tlâo, tŏ tui bơyan Paskha tal pă, mơ̆ng sa črăn hiăp, Yôhan 12, mă mơ̆ng glông 44 truh pơ 50. Yêsu Khua ur hăng laĭ: Pô đaŏ gưt kơ Kâo, ƀu djơ̆ ñu đaŏ gưt kơ Kâo ôh, samơ̆ kơ Pô pơđar laih Kâo. Pô ƀuh Kâo, ñu ƀuh Pô pơđar laih Kâo. Kâo bơngač, Kâo rai laih ƀơi lŏn tơnah, kiăng kơ hlơi đaŏ gưt kơ Kâo, huăi dŏ amăng kơnăm ôh. Hlơi hmư̆ hiăp Kâo, samơ̆ ƀu djơ̆ Kâo ôh phat kơđi kơ ñu. Yua kơ Kâo ƀu rai ôh kiăng kơ phat kơđi kơ lŏn tơnah, samơ̆ kiăng kơ pơtlaih lŏn tơnah. Hlơi prưh lui Kâo, hăng ƀu čơkă ôh hiăp Kâo, hmâo pô phat kơđi ñu. Hiăp Kâo laĭ laih, hiăp anŭn yơh amra phat kơđi kơ ñu amăng hrơi rơnuč. Yua kơ ƀu djơ̆ Kâo ôh pơhiăp laih mơ̆ng Kâo pô, samơ̆ Ama Pô pơđar laih Kâo pơtă brơi hơgĕt Kâo amra laĭ, hăng hơgĕt Kâo amra pơhiăp, hăng Kâo thâo hiăp Ñu pơtă jing tơlơi hơdip hlŏng lar. Hơgĕt Kâo pơhiăp laih, Kâo pơhiăp laih tui hăng Ama laĭ laih hăng Kâo. Anŭn yơh. Ơ adơi ayŏng amai kiăng khăp. Hiăp Yêsu Khua Ñu laĭ amăng hrơi anai amâo tơlơi hơgŏm ôh, amâo tơlơi puăi tlĕ ôh. Jing Yêsu Khua Ñu rai ƀơi lŏn tơnah anai. Jing Ñu yơh ană mă adai biă yơh. Hăng Ñu rai ƀơi lŏn tơnah anai kiăng kơ ngă tui bruă Ama Ñu pơtă kơ Ñu. Hăng ƀing ta čơkă mă hiăp Yêsu Khua, tơdah ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, jing ta đaŏ gưt kơ Pô pơđar či laĭ Ama Adai yơh. Anŭn jing Yêsu Khua Ñu rai ƀơi lŏn tơnah anai, Ñu ƀu kiăng ngă tui tơlơi Ñu kiăng ôh, samơ̆ Ñu ngă tui Pô pơđar Ñu. Či laĭ Ñu ngă tui bruă Ama Ñu pơtă kơ Ñu. Anŭn yơh lơ̆m ta hmư̆ hiăp Yêsu Khua, samơ̆ ta ƀu ngă tui ôh, jing hmâo hiăp. Hiăp anŭn yơh phat kơđi lơ̆m hrơi rơnuč. Anŭn jing Yêsu Khua Ñu bơngač rai ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu ƀu djơ̆ rai phat kơđi ôh, Ñu rai kiăng kơ pơtlaih. Hlơi pô hmư̆ hiăp Ñu, hăng đaŏ gưt kơ Ñu, hăng ngă tui tơlơi Ñu kiăng, jing lơ̆m hrơi rơnuč jing ƀing ta amra tlaih. Tơdah ta hmư̆ hiăp Ñu, samơ̆ ta ƀu ngă tui ôh, jing hrơi rơnuč kol kơđi pơkơhmal kơ ta rĭm kơčô ƀing ta tui anŭn yơh. Anŭn jing yơh, jing yơh anŭn yơh, ơ adơi ayŏng amai kiăng khăp. Jing kâo pô wơ̆t kơ ƀing ta. Kiăng kơ ta hmư̆ hiăp Ñu amăng rĭm hrơi. Kiăng kơ ta thâo ngă tui, lĕn pă ta nao. Kiăng thâo tơkai kơnang mơ̆ng Ñu, hăng kiăng kơ Jua Ñu dŏ tơm ta. Tơdah ta bưp tơlơi tơnap, ôdah mơak, brơi kơ ta thâo tơkai kơnang kơ phĭ kơ Yêsu Khua. Lơ̆m bưp tơlơi ƀu hiam kiăng kơ ta thâo weh. Anŭn Ñu laĭ kiăng kơ ta thâo gưt kơ Ñu anŭn, lơ̆m ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, sĭt yơh ta ƀu hmâo ngă tơlơi sat ôh. Lơ̆m ta bưp tơlơi sat, sĭt ta dưi weh hĭ. Tơdah ta ƀu mĭn ôh, tơlơi đaŏ kơ Khua, ƀu gưt kơ Khua, jing ta ngă tui hlơi ta kiăng, jing ta kar ƀu djơ̆ pô tui đaŏ hăng pô tui jơlan Khua. Jing lơ̆m hrơi rơnuč ta amra ƀuh glaĭ tơlơi anŭn. Anŭn jing kâo mơ̆n kâo ruai tui anŭn, kâo bơni kơ Khua Yang Adai, bơni kơ Ama tui anŭn.